Hk'e ve retire te ve leh awˬ maˬ leh taˇ k'oˆ ve ce, bon iˉ yehˬ lo, oˇ ve a pi teˇ hpaˍ, a pu teˇ hpaˍ retire te ve. Hk'e te chehˇ ve k'oˆ ve, ngaˬ ve grandkid teˇ hpaˍ school drop off te chehˇ cawˬ ve k'oˆ ce leh, oˇ ve ce yawˇ ve kanˉ teˇ maˬ awˬ maˬ ha ve pa taw, awˬ yehˬ k'oˆ ce a viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, naˬ jaˇ, yawˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ hu ce mehˍ, awˬ hpaˇ mawˇ le yawˇ hu shaw, awˬ hpaˇ mawˇ hk'oˆ te ve g'a tawˍ k'ai laˇ leh, geh te htaˇ hu ce lehˬ, geh te htaˇ hu awˬ g'uˇ tehꞈ, awˬ g'uˇ tehꞈ te ve maˇ heˆ awˬ lawn leh geh te htaˇ hu ce lehˬ, hpaˇ yehˬ ve laˬ leh, shehˍ nu teˇ maˬ piˇ teˇ maˬ le laˇ leh, awˬ maˬ geh te htaˇ hu ce, awˬ maˬ le g'a te ce mehˍ tuˬ leh, lehˬ g'a te leh hk'e g'a haꞈ leh g'a te leh, awˬ htaꞈ caˇ la ve leh k'oˆ ce awˬ maˬ ha ce mehˍ. Awˬ hpaˇ mawˇ ve kaꞈ awˬ maˬ yawˇ awˬ yaˇ le hu leh, awˬ hpaˇ mawˇ le hu leh, yawˇ ve physical job yawˇ hawˬ kaꞈ leh kaꞈ te ce mehˍ. Ve, yehˬ kaꞈ hu a to awˬ pon kaꞈ ca te ve kaꞈ cawˬ shawˍ yawˇ ve awˬ to mehˍ. Hk'e ve bon yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw le kaꞈ cawˬ ve yaw. Hk'e yawˇ hk'a k'oˆ mehˍ yawˇ awˬ to le, hteˇ kiˇ hkeh g'a te law shawˍ. Yawˇ ve kaꞈ hk'aw to cawˬ oˇ ve, awˬ yaˇ hu ce, awˬ hpaˇ mawˇ hu ce lehˬ, yawˇ ve kaꞈ g'a te ce, G'uiˬsha ve kaꞈ g'a te leh, yawˇ awˬ to le self taking care te yaw. Awˬ maˬ ve naˬ htiˇ maˇ jaˇ. A ma awˬ pa ve kaꞈ k'oˆ maˍ law, awˬ pa ve less than wife lehˬ. Hk'e awˬ yehˬ le k'oˆ yaw lehˬ, kanˉ lehˬ, naˆ sheˍ, shuˆ sheˍ, nawˬ shiˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ yehˬ teˇ g'aˇ cawˬ ve ceh awˬ yanˇ hk'aw tawˍ ha lehˬ le k'oˆ ve, story teˇ maˇ cawˬ ve. Lehˬ, Kaˇlaˇ ve story teˇ maˇ cawˬ ve. Awˬ yehˬ yawˇ awˬ yanˇ a jaˇ ve ceh. Awˬ yanˇ awˬ nehˬ lo awˬ k'aw leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai k'o, k'o yawˇ hk'e te tawˇ ve shiˍ k'ai chehˇ ve, awˬ yanˇ awˬ yanˇ hk'e pa taw leh awˬ hk'oˆ maˇ na leh miˬ guiˬ geh ve ceh. Miˬ guiˬ geh ve ceh. Chaw yawˇ k'oˆ laˇ ceh, For many years, the mother of Tom prayed that God would save her boy and make a preacher out of him. Her boy was a wicked sinner. He landed in prison, but the mother still prayed for him, believing that God will answer her prayers. One day she received a telegram from the prison saying that her son was dead. The mother was stunned for a few minutes. Then she went to her room. There she prayed with her open Bible before her. She said to the Lord, "Oh God, I never believed that I would live to see Tom saved by preaching the gospel. Now a telegram says he is dead. Lord, which is true, this telegram or thy word?" She rose from her knees and wired the prison. "There must be some mistake. My boy is not dead." And that was a mistake. Tom Carter was alive. Not long after he was saved, when he was released from the prison, he became a mighty soul winner and preacher. Awˬ yanˇ teˇ maˇ cawˬ ve Tom lehˬ, yawˇ maˇ daꞈ sheˍ pa taw leh, wicked sinner lehˬ, maˇ daꞈ sheˍ pa taw leh, miˬ guiˬ hk'aw shu yuˇ kiˇ ve ceh. Miˬ guiˬ hk'aw geh teˇ yanˇ htaˇ awˬ yehˬ bon lawˬ ceh maˬ awˬ yaˇ paˍ haꞈ. Ngaˬ yaˇ paˍ Tom teˇ nyi ve tawˇ tuˬ yaˇ-oˬ, teˇ nyi tawˇ ve tawˇ teˇ yanˇ htaˇ chaw daꞈ hpehꞈ ve, teˇ nyi tawˇ ve ha leh bon hk'oˆ maˍ sheˍ lehˬ, shu a maˍ ve leh shu liˇ co ha, hk'a pehˍ laˇ g'a tiˇ k'o k'o, te ve leh awˬ yehˬ, every day lehˬ, every day lehˬ, bon lawˬ ve ceh. Bon lawˬ ceh awˬ yaˇ paˍ awˬ pon, awˬ yehˬ hk'e te ma awˬ pa lawˬ leh maˇ k'oˆ lawˬ, awˬ yehˬ lawˬ ve ceh. Oˇ hk'e teˇ nyi g'a leh television k'awꞈ taˇ sheˍ, Tom suh ve mehˍ k'oˆ sheˍ, awˬ yehˬ liˇ stun te ceh, teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ceh, dawˇ maˍ tawˇ hpehꞈ ve ceh. K'ai leh yawˇ ve awˬ hk'aw k'ai leh liꞈ hpu hpiˇ la leh g'aw leh bon lawˬ sheˍ lehˬ, telegram chi ve awˬ hpiˇ sheˍ la mehˍ leh, hk'aˬ awˬ hpiˇ sheˍ la hk'e le, G'uiˬsha geh bon lawˬ sheˍ. Bon lawˬ piˇ leh, telephone k'awꞈ gaˇ leh, prison lo tawˆ e te htaˇ, maˇ heˆ-oˬ, yehˬ mistake te ve lo Tom maˇ suh mehˍ k'oˆ ve ceh. Teˇ chehˇ-oˬ k'oˆ ve ceh lehˬ, leh maˇ mvuh taˇ tawˆ e sheˍ mehˍ yawˇ. Maˇ mvuh taˇ tawˆ leh hk'oˆ te le, yawˇ bon yaˇ hpehꞈ ve ceh. Bon yaˇ hpehꞈ leh awˬ yehˬ bon lawˬ yaˇ hk'a gaˬ, bon lawˬ yaˇ hk'a gaˬ, bon yaˇ hpehꞈ te htaˇ, bon maˍ paˍ te ciˉ cawˬ shaˍ laꞈ te leh, soul winner ceh, soul winner k'oˆ yaˇ, co ha hpawˇ shu yaˇ k'awꞈ yaˇ chehˇ sheˍ, chaw teˇ hpaˍ hk'a teˇ g'uˇ yaˇ chehˇ sheˍ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ heˆ pa taw leh, yawˇ a pa taw leh yawˇ ha leh bon hk'oˆ maˍ yaˇ pa taw leh, chaw hk'a pehꞈ nu save hpehꞈ mehˍ, salvation g'a leh htaiˍ hkawˇ ji g'a leh chaw hk'a pehꞈ nu a shaꞈ g'a, co ha hpawˇ a shaꞈ g'a te ceh g'a k'oˆ ve k'oˆ mehˍ. Chi ve lehˬ amazing mehˍ, amazing grace mehˍ, awˬ bon mehˍ, miracle mehˍ lehˬ, ve anˇ tuˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ yaˇ-oˬ. Awˬ yehˬ iˉ chawˇ maˇ shuˍ peꞈ daˇ sheˍ, awˬ yehˬ hpehꞈ yaˇ pa taw leh, ve awˬ yanˇ g'a ponˬ leh, awˬ yanˇ pa taw shu hk'a pehˉ vaˇ co a htaiˍ hkawˇ te htaꞈ g'a sheˍ ceˇ. Chi lehˬ, oˇ ve ping daꞈ sheˍ a yeˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. A yeˬ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ nyi nawˬ a naˍ gaˇ sheˍ, nawˬ yaˇ awˬ pon nawˬ bon lawˬ chehˇ laˬ. Situation hk'aw shu a ve, circumstances hk'aw shu a ve lehˬ, pa hk'aw shu a nawˬ yaˇ awˬ pon bon lawˬ chehˇ laˬ. Ngaˬ dawˇ nyi maˇ awˬ lawˬ chehˇ-oˬ. A yeˬ k'oˆ ve awˬ yanˇ maˇ haꞈ maˇ te mehˍ. Nyi hk'a piˇ chehˇ leh leh a, a yeˬ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ haꞈ jaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ yanˇ pon bon lawˬ chehˇ-oˬ. Lehˬ bon lawˬ ve lehˬ, a htoꞈ situation hkawehˇ hpehꞈ, drug te laˇ, alcoholic laˇ, drug hpehꞈ laˇ, a htoꞈ teˇ ceuˬ hpehꞈ le, G'uiˬsha yawˇ teˇ ceuˬ le te maˇ maˇ te-oˬ. Lehˬ G'uiˬsha te g'a awˬ ceuˬ pa taw leh, bon lawˬ ve yawˇ awˬ pon lehˬ, yaˇ k'o hk'aˇ hk'e ne k'oˆ maˍ ve G'uiˬsha awˬ lawn hkeh mehˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ-oˬ, nyi hkeh te ve G'uiˬsha awˬ lawn maˇ cawˇ ve, nyi hkeh ve G'uiˬsha cawˇ mehˍ leh k'oˆ leh, nawˬ hk'aw k'o mehˍ yonˍ sheˍ awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve, yonˍ sheˍ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha yawˇ na e te leh, believe te leh pray teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha yawˇ give you the answer. Lehˬ a piˇ teˇ g'aˇ k'oˆ a ce, awˬ yaˇ paˍ drug te ce lehˬ, maˇ hpehꞈ vaˬ naˍ leh dawˇ te, yawˇ hawˇ liˇ hawˇ leh bon liˇ hkeh leh lawˇ yaˇ pa taw leh, teˇ pawˆ leh yawˇ hk'a k'o mehˍ chi ve ce teˇ g'aˇ ve k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. A nyi teˇ maˇ chehˇ a lehˬ, bon la ce va piˇ yawˇ ve shaˍ hkiˆ hkanˍ ce, teˇ htawˇ leh piˇ ve chaw lehˬ, chaw daꞈ hpehꞈ ve chaw, yaˇ miˇ ca leh kanˉ ca leh, yaˇ cawˬ leh yehˬ cawˬ leh, a shaꞈ k'oˆ teˇ g'aˇ yaw ve hk'e dawˇ laˬ te maˇ hpehꞈ naˍ leh te, bon lawˬ yaˇ pa taw leh, awˬ yaˇ paˍ awˬ hkeh hpehꞈ ve ce. Bon lawˬ k'oˆ ve lehˬ, chaw bon yehˬ lo ve bon lawˬ ngaˬ yaˇ paˍ awˬ pon yawˇ hk'a k'o mehˍ bon lawˬ ce. Bon lawˬ yaˇ pa taw leh G'uiˬsha yawˇ miracle te ve ce. Bon lawˬ yaˇ pa taw leh awˬ yaˇ paˍ na daꞈ e teˇ yanˇ htaˇ awˬ yehˬ G'uiˬsha yawˇ awˬ pon shaˍ hkiˆ hkanˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yawˇ miracle te ve ce. Hk'e ve, ping daꞈ ce a yeˬ hpehꞈ ve lehˬ k'oˆ gaˇ ce yaˇ. Chaw a ciˉ liˇ hpawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ ce, A wise woman build her house, a foolish woman tear her down with her own hands. Lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ce a yeˬ oˬ lehˬ, yehˬ te laˇ ce yaˇ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ce a yeˬ lehˬ, miˇ hk'aˇ ve yehˬ htaꞈ te sha ve ce yaˇ. Te sha ve ce. A viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo, oˇ ve, liˇ a leh, Raˍhkeˍlaˆ k'oˆ ve lehˬ, Yaˍkoˆ ve mvuhˇ ma mehˍ. Nyi ma nyi g'aˇ oˬ lehˬ daꞈ ce a yeˬ mehˍ. Chi pa taw leh, yawˇ awˬ pon leh te mehˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pon leh a meh a nyi awˬ pon yawˇ yehˬ te laˬ piˇ shaw. Yaˍkoˆ ve awˬ yaˇ paˍ 12 g'aˇ cawˬ ce lehˬ, mvuhˇ miˬ teˇ hpaˍ yaˇ paˍ mehˍ liꞈ hpu hk'aw hk'e ne cawˬ leh, a nyi henˇ yuˬ jawˬ yuˬ leh G'uiˬsha hk'e ne awˬ bon naˆ ve ce. Yaˍkoˆ ve awˬ yaˇ teˇ hpaˍ, Yaˍkoˆ ve awˬ yehˬ lehˬ, yehˬ te laˬ ce a nyi awˬ pon, daꞈ ce a yeˬ, ping daꞈ ce a yeˬ, a nyi g'a hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Daꞈ ce a yeˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ ce a yeˬ, G'uiˬsha ve a yeˬ ve yehˬ haꞈ te ce. Daꞈ ce a yeˬ Hkriꞈ yaˇ a yeˬ ve yehˬ haꞈ ngawˬ leh haꞈ shaˍ ve ce mehˍ. Yehˬ ngawˬ leh haꞈ shaˍ ve ce yaˇ-oˬ. Yehˬ hk'oˆ te, cawˬ kuˬ hk'oˆ te taˍ cawˇ ce, aˬ hkehˇ hk'oˆ te caˍ cawˇ ce lehˬ, yehˬ hk'oˆ te shiˉ cawˇ ce, sofa hk'oˆ te taˍ cawˇ ce, sofa taˍ hk'oˆ te behˬ cawˇ ce, yehˬ hk'oˆ te shiˉ cawˇ ce, yehˬ hk'oˆ ve kaꞈ hkiˇ teˇ hpaˍ very organized te ce lehˬ, hk'aˬ ve hk'aˬ taˍ cawˇ ce ngawˬ leh hk'a sha sha hk'e leh te ve ce yaˇ yehˬ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'e leh shiˉ hk'a teˇ hk'a leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'e leh ngawˬ a shaˍ, caˍ viˉ tawˍ viˉ awˬ bon geh viˉ k'oˆ a ve hk'e leh ngawˬ a shaˍ leh hk'e leh very organized te yaˇ. Daꞈ ce a yeˬ teˇ hpaˍ, yehˬ mawˇ tuˬ mehˆ shu ngawˬ leh yehˬ kaꞈ henˇ yuˬ a tuˬ awˬ pon, shu ngawˬ leh henˇ yuˬ yehˬ kaꞈ hpehꞈ a tuˬ, yawˇ awˬ to yawˇ hk'a k'oˆ mehˍ hk'e leh a shaˍ yehˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo hk'e leh ngawˬ leh, venˇ baˬ maˇ g'a geh tuˬ awˬ pon, pa maˇ g'a cawˬ tuˬ yawˇ shaˍ tiꞈ taˍ leh hk'e leh ngawˬ leh haꞈ shaˍ yaˇ. Hk'e maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve a yeˬ teˇ hpaˍ g'awˬ yehˬ hk'e leh maˇ ngawˬ haꞈ maˇ haꞈ shaˍ mehˍ. Yaˇ teꞈ chehˇ leh a htoꞈ leh a gaˇ ve, yaˇ hkawˇ tawˍ te shiˉ a ve hkawˇ tawˍ haiˬ leh hkawˇ tawˍ te chehˇ leh a gaˇ ve lehˬ, yaˇ awˬ yaˇ oˇ hk'e te leh hpehꞈ ve, oˇ hk'e maˇ hpehꞈ ve, oˇ hk'e maˇ te cawˇ ce lehˬ, hkanˍ dawˇ hkanˍ chuˇ, video hkawˇ tawˍ jawˇ sha hkawˇ tawˍ te sha le, hk'e leh ceh maˇ k'oˆ, discipline maˇ cawˇ ce, a yeˬ uiˍ teˇ hpaˍ g'awˬ foolish mom k'oˆ ce, foolish mother k'oˆ ce, liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve, tawˇ naˉ ce ve awˬ hk'aw lo lehˬ, hk'e ve shu ngawˬ leh ping daꞈ ce a yeˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, mvuhˇ k'aw mvuhˇ k'aw hk'aˬ leh maˇ k'oˆ, shu mawˇ shu maˇ mawˇ leh maˇ k'oˆ, nawˬ different g'a te ve lawˬ, ping daꞈ ce lehˬ, different mom shu a tehꞈ ping daꞈ ce g'a cawˬ ve ce yaˇ-oˬ. Hk'e ve hpu shi le, hkawˇ te ve awˬ bon cawˬ yehˇ ce, hkawˇ te ve awˬ bon maˇ cawˬ ce yehˇ ce, awˬ lawn le awˬ taˇ le hk'e le shiˍ leh, money hpawˇ le yawˇ hk'e ne manage g'a te yaˇ. Hk'e ne ngawˬ leh g'a ha sha yehˇ kiˍ yehˇ cawˇ ve, taˍ cawˇ ve taˍ, G'uiˬsha pon, G'uiˬsha piˇ cawˇ ve piˇ hk'e ne yawˇ hk'e ne dawˇ ngawˬ leh, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hpu yehˇ sheˍ le, manage hk'e ne g'a te yaˇ-oˬ. Hk'e ve lehˬ, daꞈ sheˍ g'a yeˬ, peˬ daꞈ sheˍ g'a yeˬ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ te leh k'oˆ sheˍ lehˬ, chaw k'oˆ yaw, chaw a pa leh maˇ k'oˆ, a yeˬ leh maˇ k'oˆ, chaw kaˬ teˇ hpaˍ yehˇ te ve htaˇ, ve sense htaˇ yehˇ te k'oˆ ve mehˍ. Laˇ k'awꞈ gaˇ leh te sheˍ, iˉ yiˇ te sheˍ, yehˬ hkawˇ tawˇ maˇ daꞈ leh te laˬ le, yehˇ sense htaˇ te a pa taw leh, a k'aˉ la e te htaˇ, Sawˉluꞈ tawˇ sheˉ ve te yaˇ-oˬ. Lehˬ hk'e hkawˇ, chaw cuˇ yiˍ cawˬ sheˍ lehˬ, G'uiˬsha ha sheˍ dawˇ ngawˬ piˇ sheˍ teˇ hpaˍ ve yehˇ te te htaˇ, awˬ meh htaˇ lo yehˇ te sheˍ k'oˆ sheˍ. Mvuhˇ hkawˇ tawˆ la lehˬ, tornado hkawˇ tawˆ la lehˬ, earthquake hkawˇ tawˆ la lehˬ, yehˇ ve maˇ sha-oˬ ceˇ. Awˬ lawn yawˇ hk'e te dawˇ ngawˬ leh cuˇ yiˍ cawˬ yaˇ pa taw dawˇ ngawˬ leh te laˬ yaˇ pa taw leh, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ ve hk'e htaˇ laˇ htuꞈ liˇ maˇ sha ceˇ. Lehˬ, hawˉ meh htaˇ lo yehˇ te leh maˇ sense htaˇ lo yehˇ te is different. Lehˬ, sense htaˇ lo yehˇ te sheˍ awˬ te sha jaˇ-oˬ. Hk'e ve a yiˇ teˇ hpaˍ, iˉ yiˇ hk'aˆ taˇ te mehˍ. Lehˬ, iˉ yiˇ hk'aˆ taˇ te, ngaˇ ngaˇ taˇ te, lehˬ naˍ sheˆ kaꞈ ngaˇ te lawˬ lehˬ, nyi hk'e te ve, ve a ceh ngaˇ jaˇ lawˬ, chi hk'e te ve naˍ leh oˇ leh, bawˇ sheˍ kaꞈ leh dawˇ leh, maˇ cawˇ sheˍ awˬ ceh taˇ te k'oˆ sheˍ. Oˇ ve awˬ te htawˇ teˇ duˇ ne leh paˇ lu sheˍ ve sheˍ, cuˇ yiˍ maˇ cawˇ sheˍ kaꞈ te laˬ te mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˇ laˬ sheˍ ve, naˍ sheˍ awˬ sense htaˇ, hawˉ meh htaˇ te sheˍ ve naˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Nawˬ laˇ k'awꞈ kaˉ maˇ g'a haw nawˬ, ve duˇ tuˬ yuˬ leh teˇ nyi a ceh a ceh a ceh ceh g'a duˇ lawˬ g'a naˍ lawˬ mehˍ. Lehˬ mvuhˇ naw ma k'a yehˇ-oˬ, iˉ yiˇ g'awˇ lehˬ te maˇ g'a haw. Camping k'ai te leh k'ai leh k'oˆ ve miˇ shaw chi duˇ shaw baˇ ke, taˇ laˬ lo k'ai leh shaw viˇ shaw caˇ ke shaw ke, it's not that way lehˬ, a ceh g'a naˍ lawˬ mvuhˇ naw ma k'ai sheˍ. Yeˍsuˆ awˬ to liˇ k'oˆ laˬ sheˍ lehˬ, a pa-oˬ lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha leh k'oˆ hk'a k'oˆ yeˬ leh, leh g'a yeˬ mvuhˇ naw ma maˇ g'a-oˬ ceˇ. Lehˬ yawˇ ve hkawˇ na yuˬ leh sha tiꞈ taˍ leh G'uiˬsha pon kanˉ hk'e te sha tiꞈ taˍ leh G'uiˬsha pon hk'e te dawˇ ngawˬ leh, cawˇ sheˍ a te maˇ cawˇ ve chi pa leh teˇ nyi naˍ liˇ naˍ haˉ ceh cuˇ caˇ e htaˇ leh G'uiˬsha ve awˬ bon g'a sheˍ k'oˆ sheˍ. Lehˬ iˉ yiˇ te leh mvuhˇ naw ma g'a sheˍ ve teˇ g'aˇ liˇ G'uiˬsha pon kaꞈ maˇ te gaˇ-oˬ mehˍ. A yeˬ ve pa lehˬ yehˇ lo leh chehˇ gaˇ sheˍ, a shu liˇ iˉ yiˇ leh te gaˇ sheˍ, zuhꞈ gaˇ sheˍ, television leh ngawˬ gaˇ sheˍ, AC AC htawˇ la leh gawˬ leh sho pa taw la miˇ la leh, hk'e te gaˇ sheˍ shu ho leh, te liˇ te maˇ hpehꞈ. Chi ve a nyi ve miˇ geh htaˇ lo temporary pa taw leh, a yeˬ ve pa encourage hpehꞈ yaˇ, peˬ daꞈ sheˍ a yeˬ hpehꞈ ve shu ngawˬ leh, henˇ yuˬ sheˍ a yeˬ hpehꞈ shu ngawˬ leh, ve dawˇ hk'aˇ daꞈ sheˍ lehˬ, a nyi a yeˬ teˇ hpaˍ g'awˬ, awˬ bon hk'oˆ a shu k'o shu ngawˬ leh g'awˬ ngawˬ sheˍ mehˍ. Lehˬ, awˬ bon hk'oˆ g'awˬ ngawˬ sheˍ sheˍ, a yeˬ teˇ hpaˍ a yeˬ teˇ chi awˬ hkawehˇ naˍ, oˇ ve awˬ hkawehˇ naˍ yawˇ g'awˬ ngawˬ sheˍ chaw, a yeˬ a sha te sheˍ haꞈ. Lehˬ nawˬ mawˬ e teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve hpaˇ le nawˬ pa taw leh htaiˍ hkawˇ sheˍ g'a yaw henˇ yuˬ g'a sheˍ, a ciˉ yaˇ paˍ nehˬ a yeˬ bon lawˬ hk'a gaˬ. Hk'e pawˆ hkawˇ nawˬ a ngawˬ leh shu yaˇ k'aw yaˇ ve, nawˬ a pa taw leh shu yaˇ k'aw yaˇ tuˬ nawˬ te chehˇ sheˍ laˇ k'oˆ ce. Hk'e ve ngaˬ pa taw leh, nawˬ a pa taw leh yaˇ k'aw yaˇ sheˍ teˇ ceuˬ taˇ hpehꞈ ve ce. Tawˇ naˍ Iˉsaˍreˍlaˆ awˬ hk'aw lo ve 31 ma awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ laˇ sheˍ lehˬ, kaꞈ naˉ 31 ma kaꞈ naˉ nehˬ 10 awˬ hk'aw k'oˆ sheˍ, Who can find a virtuous and capable wife? She is worth more than a precious rubies. Lehˬ, hpehꞈ sheˍ a yeˬ teˇ hpaˍ hkawehˇ tawˇ ma ca haˍ jaˇ sheˍ ve ce. Lehˬ, hpehꞈ sheˍ a yeˬ hkawehˇ tawˇ ma ca haˍ jaˇ sheˍ ve ce. Hpehꞈ sheˍ a yeˬ ca sheˍ lehˬ, naˍ jaˇ sheˍ yaˇ ce. A yeˬ hpawˇ kaꞈ shaˍ, oˇ pa hpawˇ ce leh a ma hpehꞈ sheˍ a yeˬ htaꞈ ca haˍ jaˇ-oˬ ce. Oˇ hk'e ve nawˬ shiˍ shehˍ ca yeˬ teˇ hpaˍ naˍ jaˇ-oˬ mehˍ. Ca ca maˇ g'a-oˬ, shiˍ shehˍ ngaˬ ngaˬ k'o maˇ cawˬ ve lehˬ. Hk'e ve a yeˬ-oˬ lehˬ, daꞈ sheˍ a yeˬ lehˬ, hpehꞈ daꞈ sheˍ a yeˬ teˇ hpaˍ lehˬ, shiˍ shehˍ ca sheˍ kehˬ ca haˍ jaˇ-oˬ ce. Shiˍ shehˍ ca sheˍ naˍ-oˬ leh nehˉ shiˍ shehˍ-oˬ. Hk'e ve k'oˆ gaˇ sheˍ a yeˬ-oˬ, shiˍ shehˍ kehˬ awˬ hk'aw hk'aˇ k'oˆ sheˍ. A yeˬ hpehꞈ sheˍ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ a yeˬ lehˬ ve peˬ daꞈ sheˍ a yeˬ lehˬ, hk'e ve lehˬ, a htoꞈ liˇ hpiˇ hpiˇ tehˇ tehˇ te sheˍ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ sheˍ ve hpiˇ hpiˇ tehˇ tehˇ te sheˍ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ sheˍ maˇ te sheˍ, oˇ ve teˇ hpaˍ chaw htaꞈ ca haˍ jaˇ-oˬ ce. Hk'e ve nawˬ miˇ ma lehˬ, a pa teˇ hpaˍ nawˬ miˇ ma teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hpiˇ hpiˇ tehˇ tehˇ a htoꞈ liˇ G'uiˬsha a loˍ cawˇ sheˍ leh te, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ sheˍ maˇ te, te chehˇ ve nawˬ miˇ ma teˇ hpaˍ-oˬ lehˬ, shiˍ shehˍ hk'e taw leh maˇ suh awˬ hk'aw hk'aˇ teˇ ceuˬ mehˍ. Nawˬ Haˍleˍluˍyaˇ k'oˆ cawˇ. Hk'e maˇ k'oˆ nawˬ miˇ ma shiˍ shehˍ hk'e taw maˇ hpawˇ sheˍ law leh toˇ ve, hpawˇ tuˬ awˬ pon a pa teˇ hpaˍ a yaˇ le g'a k'oˆ maˍ ve law. A pa a yaˇ taˇ k'oˆ maˍ ve.